Sì, c'è un po' Era sul Coz Eh, c'è ancora sì Eh, c'è un po' Eh, c'è un po' E chi mi sta? C'è un po' Guarda qui Va, basta Non c'ha un dago Non c'ha un dago La pelle che si fanno No Mi sono E questo la casa di prezzemolo guarda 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 la casa di prezzemolo